Isor naam te ami khan service tu bhal khushi para mani kena ahi ase. Aji morning te ami khan Isor kotha bhal para ami khan hunibo paise. Aru aji rati bi ami khan enika Isor ke hewa kuribo para laga bhal somoi pa karne Isor ke bishi dhanyabad di ase. Ami khan kali rati tu ami khan noksa para Isor kotha koa karne bishi lahe lahe para ami khan Isor kotha hunise. Itu bar ami khan laga theme tu hoile tu ami joldi ahi ase. Itu mane apni khan logote thakia ashirwad. Itu pobitro atma thakia tu. Itu ekdom jor para dhuli kena thakibi ko ase. Aru manu ke apni khan laga itu mukut tu itu juji kena lui jabo na dibi ko ase. Ami khan laga itu bar program laga theme tu enika likhi kena ase. Ama khan laga theme te bhal para saishe koile Revelation 3:11 te dikhibo paishe. Aru tate dikhibo pa toh hoile That no man take thy crown. Tate kun para bi apna mukut lobo na dibi koi ase. Ami khan laga itu crown tu hoile. Itu crown laga naam tu kiman thaki ase? Aru itu ami khan mukut tu hoile ki ki manu khan para lagabole pendibole ase? Aru Saitan tu kinika para hi ama khan laga itu mukut tu hoile tai loi kena jabole ase. Ama khan itu bhal para janibo lage. Kile mane ami khan laga Prabhu Jisu tu